muri benshi muri kumwe na televiziyo isanganiro tubaramutse tubaha ikaze muri ano makuru yaranze indwi tuyatangurire ku ngingo nkuru zikurikira. Ihinguriro ry'isukari Sosumo ryaradugije igiciro c'ikiro rigisimbiza ku mafaranga ibihumbi 8 cyahora ku bihumbi 3,300 ibitangaza abayihereza mu gisagara ca Bujumbura bigatera impungenge n'umukuru w'igihugu ahamagarira abarongoye Sosumo gushinga ibiciro bisunze inyungu y'umunyagihugu. Ibikorwa vyibanze vyo kubaka iyahoze ari soko nkuru ya Bujumbura vyaratangujwe icese ku munsi wa mbere uheze. Ishirahamwe Ubaka Nation rizokubaka iyo soko rivuga ko ibikorwa bizotwara imiliyaridi 500 y'amafaranga y'amarundi. Bagiye kuja barasubirizwa igice n'abari barungitswe kuduza ikivi mu zindi ntara, ikindi gice naco gisubirirwe n'abashasha ni abigisha bagiye mu zabukuru canke abavuye mu kazi kumvo zitandukanye. Bivugwa n'umushikiranganje w'indero François Havyarimana atanguza icese umwaka w'ishure w'ibihumbi 2024 ushira 2025 mu Rumonge hari kuwa mbere uheze. Idonido ni muri ano makuru yaranze indwi twongera kubaramutsa tubaha ikaze. Amakuru yacu tuyatangurire mu gisata c'ubudandaji. Ihinguriro ry'isukari Sosumo ryaradugije igiciro c'ikiro c'isukari ku mafaranga ibihumbi 8. Bamwe mu banyagihugu bo mu bice bitandukanye vy'igisagara ca Bujumbura bavuga ko bajumarariwe kubona isukari yaradugijwe igiciro mbere ikaduzwa icyarimwe incuro hafi zibiri. Ibibabaza kuruta ngo ningene ibiciro vyama biduga ariko ibidandazwa ntibibone kuko babishaka, bagasaba leta kugerageza kugabanya ico giciro c'isukari bafatiye ku mikoro y'abarundi. Hagataho igiciro c'isukari ngo caduze hisunzwe itegeko shikiranganje ryemerera abadandaza bose babishoboye kwinjiza isukari mu gihugu. Mu kiganiro n'abamenyesha makuru ku munsi wa mbere, umuyobozi mukuru w'ihinguriro Sosumo asigura kandi ko ivyo Sosumo nako ikenera biva hanze vyaduze ibiciro. Akavuga ko umwizero ari uko iyo sukari izoboneka ukuyidandaza ku giciro kitemewe navyo bikagabanuka. Abadandaza baratanguye kwizana bayikuye hanze. Turavye rero ibiciro biri hagati y'ibihumbi 8 n'ibihumbi 12 ku kilo. Nivyo byaratumye tuca tugerageza kugira twisunge n'ibyo biciro. Tugumije igiciro c'isukari kuri kiya giciro na ya sukari twaravuga ngo ntiboneka, ubu ntiyosubira no kuboneka kuko hacaba bimwe by'ubusuma bw'abadandaza bakaca yikura muri Sosumo agashaja kuyigurisha kuri bya biciro by'ibihumbi 12 yita yuko ari yakuye hanze. Kubera isukari iva hanze mu bisanzwe hajya ishika izimvye ko no muri ayo masoko yo hanze nabo bayirangura izimvye. Twarashoboye mbere no kugira inama turi kumwe nabo mu shikanganje kudandaje baratwereka ko kenshi bayishikana iri hagati y'ibihumbi 7 n'8 atarana dandaza. Leta irafite uruhara rukomeye kuko niyo icungera ivyo biciro. Niba kumure ikiro y'ibihumbi 10 canke 11 mu hariho ibiciro bya byose ntarengwa. Cyo gituma hari inzego zijejwe cyane mu shikanganje bw'ubudandaje bajejwe bazokurikirana ishigwa mu ngiro y'ibyo biciro. Hama ku ruhande rwa Sosumo washaka twebwe ibi ni biciro twashitseko
mugabo turiko turashiraho ico bita comptabilité analytique n'uburyo bwo guharura neza amafaranga isukari tuyikorera uno munsi niba twayigurishije kuri aya birashobora gushika usanga mu mwaka uza turamanuye canke ugasanga birahindutse nuvuga yuko hariho rero akarusho ku badandaza bazovunguka uravye ko bahora banidoga bashaka yuko akanyungu ari gatoyi birashoboka kuko urumva iyo abona ko akanyungu ari gatoyi hari baca barondera ukuntu buduza ku kanyungu basanga bariko baraduza mu buryo butemewe n'amategeko turibaza ko ibi bizogabanura bimwe bahora bagira byo kunyegeza isukari. Urunani rw'amasendika y'abakozi mu Burundi Kosibu ruvuga ko rutangazwa no kubona ihinguriro ry'isukari Sosumo ariryo rifata ingingo yo kuduza ibiciro by'isukari. Celestin Savyimana arirongoye asigura ko ingingo yo gushinga ibiciro mu bikorerwa mu bisata vya leta ifatwa n'ubushikiranganje bujejwe ubudandaji bwisunze intumbero zitangwa n'inama shikiranganje. Byaranadutangaje twe twibaza ko atari leta y'u Burundi kuko urupapuro ruduza ico giciro rwashizwe ku mukono n'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe Sosumo hamwe n'urongoye urwego shingwa nta mugabo uravye ihinguriro Sosumo ingene rimeze n'ingene ripanze n'ingene ari mu mashirahamwe akomeye ya leta ariyo yayishizeho twari tumenyeye yuko ibiciro by'isukari bishingwa n'userukira leta userukira leta nibaza ko abari umushikiranganje nawe nyine umengo arabimenyesha mu nama shikiranganje urumva ngira n'ubwa mbere tubonye yuko iduzwa ry'ibiciro nk'uko bishinzwe n'abo bantu babiri uwo muyobozi mukuru hanyuma n'uwo mu rwego shingwa ntwara twebwe rero nta muntu n'umwe atabinegura ubwa mbere isukari ni ikintu gikenewe mu bintu byinshi gikenewe ku banywa icayi gikenewe ku bakora ibintu byinshi uhereye ku mikate bikenewe ku bakora amaji gikenewe n'abakora inzoga urumva rero ntivyumvikana ingene ushobora kuduza hafi ibice 240 kwijana ntivyumvikana na gatoyi ntivyumvikana uravye ingena ubutunzi bw'abantu bumeze ingena imifuko y'abantu imeze n'ingena iyo sukari ari nkenerwa mu gihugu nibaza rero ko twebwe twosaba yuko leta tuvuze leta yosubiramwo iyo ngingo yafashwe n'abo bategetsi babiri ikayisubiramwo ku neza y'abafata isukari ku neza y'abanyagihugu ku neza y'abana bayikeneye ku neza n'abatari bake benshi bayikoresha mu mahinguriro canke mu tuntu twinshi twa misi yose. Nayo kubijanye n'iduga ry'ibiciro muri rusangi uwarongoye Kosibu Celestin Savyimana asaba leta gufata ingingo zifasha nko guheba amatagisi amwamwe no gushiramwo uburyo bw'amafaranga kugira abaguzi boroherwe. Hagati aho umukuru w'igihugu cy'u Burundi aranegura ingingo y'ishirahamwe rijejwe guhingura isukari Sosumo yo kuduza igiciro c'isukari mu nyigisho zo gukunda no gukundisha igihugu ku ndongozi zo mu ntara nshasha ya Buhumuza hari ku munsi wa kane. Evariste Ndayishimiye asigura ko adatahura ingene ibintu leta ishiramwo umutahe bizimba agasaba abarongoye ihinguriro Sosumo gushinga ibiciro ku nyungu y'abanyagihugu. Muri Sosumo bambwira ngo urumva ngo dukora duhomba ndababwira nti mwebwe ko byabananiye atana kimwe twovuga ngo privari maze kutuzanira mu gihugu murabadandaza nk'abandi ahubwo solution turiberalize isukari ngo yongo tuba dupfuye none ntimwananiwe none mwebwe mushaka gukira abene gihugu badakize urumva byerekana ko bo muri Sosumo bumva ninda zabo bariko bararondera ntibazi ko bariko bashaka facilite abene gihugu boroherwe none ubabaye abadandaza nk'abandi
minisitiri sinzi ko aratohoza haduhenze ngo umufuka bavuze ko gugwa ngaho katresa nasanze desaka handi turahubwo desaka handi turwa ushitsa hibujumbura kandi ari umuntu yakuye amadolari kuri marché noir mbwira ingene sosomo yakuye muri berbe ice vuga ngo aho nta kintu mwumva ndabwira indongozi ni mubanze mwikuremwo ivyo byo gusehera inda zanyu mwiyumvira bene gihugu muga nko muri sosomo boza bumva ngo greve ngo kwavuze liberalisme ngo ubu rero ngo tugire greve barayigira twarabahaye inka bayica amabere umwana apfuye umuyaya cata sino ndabivuga no ndazi hajya liberalisme niyo solution y'isukari ntuzoza kuzimba bene gihugu ko twebwe duhagarariye bene gihugu indongozi we aho uri mu gisata cawe cyose menya ko hagarariye bene gihugu je mbwira rero ingene ivyo leta yavuga ko yogiramwo subvention ari byo biciye bizimba none tuguha amahera wowe yajane iwawe mu nda yawe na ya bene gihugu kubera ko ucubazimba wowe ucutwara ibice byinshi kurusha bene gihugu ibintu vyose dukora tubikore tuvuga tuti jewe shaka ko abene gihugu baramigwa point. Amakuru yaranze indwi arabandanya kuri televiziyo Isanganiro ibikorwa byo kubaka isoko nkuru ya Bujumbura bizotwara uburyo bwa baba imiliyaridi 500 y'amarundi bikaba rero byashikirijwe hatanguzwa icese ku munsi wa mbere ibikorwa by'ibanze byo kubaka iyo soko nkuru nishira hamwe Ubaka Nation Group. Fabrice Manirakiza rirongoye akaba hamagarira abanyamitahe kuyizana muri uwo mugambi abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura nabo bakavuga ko bashima kuba ivyo bikorwa bitanguye hagataho imyaka iri hagati ya 6 na 8 ni cyo kiringo catanzwe kuri uwo munsi nyene wa mbere hatanguzwa ivyo bikorwa na Ubaka Nation Group kugira ngo izo nyubakwa nshasha z'isoko ya Bujumbura zizobe zarangiye ibikorwa rero nkuko twabibamenyesheje bikaba bizotwara uburyo bw'imiliyaridi 500 y'amafaranga y'amarundi nuko rero yahoze ari soko nkuru ya Bujumbura yari yubatse kuri hegitari 3 ikaba yakoreramwo abadandaza baba ibihumbi ndwi isubigwamwo giyo soko ryagiye rigarukwako mu nama shikiranganji zitandukanye na Mireille Kanyange abitwibutse. Isoko nkuru ya Bujumbura yari yuguruwe icese mu 1994 yubatswe ku mafaranga arenga umuriyaridi w'amafaranga y'amarundi. Iyo soko yari yubatse ku mahegitari 3 yarimwe abadandaza baba ibihumbi ndwi. Itunganywa ryayo ryari ifiswe mu ntoke na Societe Sogemac mu kiringo c'imyaka 30. Iyo soko ikaba yahiye ku igenekerezo rya 27 ukwezi kwa mbere 2013. Imaze gusha ababuriyemo ibyabo bamwe bararonse ibibanza byo gusubira kudandarizamwo nko mu isoko ya Kotebu abandi bakota ibibanza hafi yahahoze iyo soko mu magaleri hari kandi abataronse aho basubira kudandariza iyubakwa ryayo ryagiye ririgwa mu nama nshikiranganje zitandukanye aha twovuga nk'iyo mu kwezi kw'icenda umwaka wa 2018 aho hamenyeshejwe ko hari societe yo mu gihugu c'Ubushinwa yatsindiye isoko ryo kubaka inyubakwa igeretse 5 ifise parking y'imiduga iri hagati y'amajana 4 n'amajana 5 hamwe n'ibibanza by'ahokorewe inama n'ibindi. Yubakwa ryahoze isoko nkuru ya Bujumbura ryarashizwe kandi ku rutonde rw'ivyigwa n'inama shikiranganje yo kuwa 18 z'ukwa 5 2022 aho hamenyeshejwe ko ibuye rya mbere ryo gutanguza izo nyubako ryari gushigwaho mu kwezi kwa 4 2023. Muri iyo nama shikiranganje hanamenyeshejwe ko inyubakwa nshasha zari kwinjirwamwo mu kwezi kwa 4 2026 aho ishiramo ry'amabanki ryari ryamenyesheje ko rizo
kuzoshira umutahe mu nyubako ry'iyo soko n'igicapo caryo cari carashizwe ahabona nk'uko mu bushikiranganje bw'inyubako babimenyesheje mu ntango z'uno mwaka. Ibikorwa vyo kubaka aho hahoze isoko nkuru ya Bujumbura bikaba vyaratanguye kuri uyu wa mbere bikazotwara imyaka iri hagati y'itandatu na 8 nk'uko societe Ubaka Nation Group yabimenyesheje. Mireka Nyange urakenuye mu gisata c'indero turangiza amakuru makuru yaranze indwi abigisha bagiye mu zabukuru canke abavuye mu kazi kumvo zitandukanye bagiye kuzoja barasubirizwa igice n'abari barungitswe kuduza ikivi mu zindi ntara ikindi gice nabigisha bashasha nivyavuzwe na François Havyarimana umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi hatangurizwa ku munsi wa mbere mu Rumonge ku rwego rw'igihugu umwaka w'ishure w'ibihumbi 2024 ushira 2025 akaba yamenyesheje ko amashure y'uburaro agiye kugwizwa mu Burundi. Jean Pierre Misago niho yarari. Mu ntumbero yo korohereza abigisha bari barungiswe gukorera mu zindi ntara ngo basubizwe iyo baje bava igice c'abigisha bakukuruse canke bahevye akazi kumvo izi canke ziriya bazosubirizwa nabo bari barungiswa handi nkuko François Havyarimana umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi abivuga. Abigisha babikeneye rero bazobimenyesha ubushikiranganje babicishije ku muhora wa telefone bazomenyeshwa gutyo birinde abandi boza bababesha babarira utwabo ngo bagira babaronderereza mutation kuko ico gikorwa ngo kizorangurwa atagisabwe biciye kuri uyo muhora wa telefone. Ariko rero ngo abo bazobasubijwe iwabo bamenye ko bazoshigwa aharakazi kandi atari ngombwa ngo baje mu miji canke mu bisagara nkuko umushikiranganje abandanya bivuga. Kabaya akaryo kuri uwo mushikiranganje ko gutangaza icese intumbero leta yo kugwiza amashure y'uburaro uyu mwaka w'ishuri utanguye akavuga ko abanyeshuri 5,000 aribo biyongeye ko ku gitigiri cahora cakigwa mu buraro mbere n'amashuri 2 mashasha y'uburaro ariyo lycée technique Nyanzarake na lycée technique Fratelli Toti yose mu ntara ya Makamba akaba yuguruwe n'ayandi umushikiranganje akavuga ko azobandanya yugururwa harimwo lycée communal Al-Maktoum umwaka w'ishure watangurijwe ko icese kuri uyu wa mbere ayarahasanzwe nayo ashaje asanugwe aronswe n'imodokare yo gusahiriza mu by'uburaro. Ishiramwe mpuzamakungu UNICEF gitahineza y'ibibondo gemeye gushigikiza leta n'abavyeyi amakaye 3,600,000 mbere aranatangura guhabwa abantu nikora hampande yo kwemera gufasha kwigisha abigisha 300 mu buhinga bwo kugwanyiranda gatagindwara y'akaranda gakomoka ku nkende. Ubushinwa nabwo bwatanze imfashanyo y'amatoni 500 y'umuceri azogabanganywa mu mashure y'uburaro harabwe igitigiri c'abanyeshuri bafise mu buraro. Lycée Rumonge ikaba yaciye ihabwa umuceri yagenewe. Jean Pierre Misago urakenuye. Haniho duce dusozerera amakuru yaranze indwi. Mwakoze kuba mwari kumwe natwe mubandanye muryoherwa n'ibiganiro vya televiziyo Isanganiro.